Nyob zoo txog ib zeej tsoom neeg ntseeg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab peb rov tau los sib fim ua ke ntawm peb lub chaw tshaj Ntuj Lus no. Peb vam thiab cia siab tias tsoom ntseeg sawv daws yuav nrog peb txhim tsa peb lub chaw tshaj Ntuj Lus no, kom yeem hnub yeem muaj neeg paub coob thiab los ntseeg txog Tswv Ntuj. Li ntawd thov caw sawv daws los mloog zaj ntawv moo zoo nyob hauv hnub chiv ob lub caij tom huab tais no. Peb sawv daws nthuav phau ntawv ntshiab rau Mathais zaj 3 nqi 1 txog 12, peb los nyeem ua ke. Mathais ntawv moo zoo. Muaj ib ntus, Zam Ntxuav Plig mus ntuas tsoom siv nyob hauv teb chaws suab puam Yudas. Nws hais tias, Nej hloov siab mog, vim Ntuj lub Ceeb Tsheej los txog ze lawm. Nws yog tus uas yaj saub Hixais hais txog tias, Tus qw hauv teb chaws quav poj lub suab hais tias, Nej npaj txoj kev rau Huab Tais, nej ua kom nws txoj kev ncaj tuaj. Zam cov ris tsho yog xuas plaub ntxhuav ua. Nws sia ib daim siv tawv tsiaj ncig nws lub duav. Nws noj kooj thiab zij mus qus. Tas cov nyob Yeluxales, cov nyob Yudas teb, thiab cov nyob ib thaj tsam raws tus dej Yoladas puav leej tuaj cuag Zam. Lawv lees txhaum thiab thov nws ntxuav lawv nyob hauv tus dej Yoladas. Thaum Zam pom coob tus Falixais thiab ntau tus Xadukais tuaj txais kab ke ntxuav, nws hais rau lawv tias, Caj ces nab muaj taug, leej twg qhia nej khiav kom nej dim ntawm Ntuj txoj kev npau taws uas tuaj yuav txog? Nej kav tsij txi ib co txiv tsim nyog tus neeg hloov siab. Nej txhob khav rau nruab siab tias, Peb muaj Hanplahas ua peb txiv. Kuv hais rau nej tias, Tswv Ntuj yuav ua kom Hanplahas ib co xeeb ntxwv tawm hauv cov pob zeb no los kuj tau. Zaum no rab taus twb nyob ntawm cag ntoo lawm. Tsob ntoo twg tsis txi txiv zoo, yuav tsum muab txiav pov hlawv hauv hluav taws. Ntawm kuv mas kuv ntxuav nej nyob hauv dej, kom nej tig los yuav lub siab tshiab. Ho tus lawv kuv qab tuaj, nws muaj zog dua kuv. Kuv tsis tsim nyog hle nws nkawm khau. Tus ntawd yuav ntxuav nej nyob hauv Leej Ntuj Plig Ntshiab thiab nyob hauv hluav taws. Nws txais tes tuav rawv ib lub vab, nws yuav ntxuaj nws lub tshav ntaus nplej. Nws yuav yawm cov nplej qoos rau hauv ntxhab, ho cov npluag nws yuav muab hlawv hauv cov hluav taws tsis txawj tuag. Peb los txais Ntuj lus ua ke. Zaj ntawv moo zoo hnub no hais qhia rau peb tias, Zam Ntxuav Plig tuaj nqua hu haiv neeg Henplais mob siab ntxub txim dhau tej hauj lwm no, txais kab ke ntxuav hauv tus dej Yoladas, kho lub neej kom zoo tos txais Leej Txiv cawm tuaj. Thaum Huab Tais Yexus pib mus tshaj Ntuj lub Moo Zoo, nws kuj hais kom sawv daws yuav tsum mob siab ntxub txim. Qhov ntawd qhia tau hais tias, mob siab ntxub txim yog ib qho loj thiab loj sij tseem ceeb ua ntej peb yuav txais Tswv Ntuj lub Moo Zoo. Txhua lub sij hawm, peb cov ntseeg kuj tau Tswv Ntuj nqua hu kom peb yuav tsum mob siab ntxub txim, vim niaj hnub no peb tib neeg nyiam ua neej raws ntiaj teb txoj kev vam meej, muab txhiam laj txhiam xws los saib loj dua thiab tsis ntseeg txog Tswv Ntuj. Mob siab ntxub txim thiab txais Tswv Ntuj lub Moo Zoo yog yuav tsum coj peb mus txog txoj kev hloov pauv peb tus kheej, peb lub siab, kom peb paub ua neej raws li Tswv Ntuj tej lus qhia. Peb sawv daws thov Ntuj. Huab Tais Yexus, thov koj pab peb yim neeg kom peb paub hloov pauv peb lub neej thiab paub mob siab ntxub txim tsis tseg. Li ntawd, peb thiaj txawj ua tim khawv thiab ua ib tug ntseeg paub npaj txoj kev rau koj thiab koj lub Moo Zoo tuaj hauv ntiaj teb no. Amees.